Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Doctors bingna kapo makhamiwui vang Manipur sorkarna arishangli OPD services mamimara jihaira. UG cadres 403 Manipur sorkarli hamsangda mainstream hanung haira. Leikhayang athor, aja The Tangkhul Express wui pao Inguiru L Shimray ina pāmidalei, paobing maisa eina nganāngarumsa. Manipur doctors bingna kapo sorkarna masākhamiwui vang OPD service khamhaora jihaira. All Manipur Health Services Doctors Association, AMHSDA na demand kasāli Manipur sorkarna khikha masākhamiwui vang akhama tarik 9 eina haophokda sorkar arishangbingwui outpatient departments indefinite shutdown sāhaora da leidalei. AMHSDA General Secretary Loli B Maona kahāng, OPD shutdown chi khani thangwui vang sālaga sorkarwui eina ngahānkaka maleiakha atam makakla OPD shungvāhaora jihaira. Health doctor bingwui long AMHSDA na rida kapo maram chishatwui demands ajakum August phei tarik 9li misang kahaina. Kha naoda Health and Family Welfare Director kala Additional Chief Secretary eina AMHSDA executives la Working Committee bing November ngapheili ngasanlaga maram chishat chi mati suita haowa. AMHSDA na kahāng, ngapheiwui ministerial level kazip chili demands khamataiya mati haiya. Chibing chiya, atam chāda skill promotion khami, specialist eina non-specialist doctors bing administrative post sāda superannuation zingkum 65 eina tangda kaseisang khami, 7th Central Pay Commission athishurda basic pay li NPA ngasoda 2016 wui eina haophokmi khavai kapo, kala jamkahai MHS Rules 1982 li khamataiya khangachei khuirāmi khavai kapo hibing hina. Rida pohai kasā chi Director General Boham la Public Health eina Medical Education wui Directors ngapham haimi khavai kasak pamli posting kathāwui allowances mi khavai hikathā hila zangsāya. AMHSDA na ningkachāng chi porashumlala sorkarna mamayākhamiwui vang maringkaphā phongkashokna jiya. AMHSDA na ajakum November ngaphei tarik 1 thangla badge kazik thang ngaroklaga district saikorali sit-in protest la hunger strike sāchitheiya. December khayon tarik 17 thangla Manipur State wui doctors 750na ashang eina thangkhawui casual leave khuida sorkarli maringkaphā phongshok kahaina. Kala khayon tarik 9 thangla OPD services chungmi haowa. Ajakum Sangai Festival atam sāhao kala demand maram chi sorkarna December 2022 cabinet kazipli khangkara da kahāngwui vang, AMHSDA na strike kasā kashunakhawui vang ngasāmhaira kasāna. Kha Tharao tarik 2 cabinet kaziplila athumwui demand chi mayangsangmithuwa da association china hānga. Underground groups ngatateidawui cadres 403 kada Manipur sorkarli hamsang haira. Chief Minister N Biren Singh wui mikathāli cadres bing china athumwui khutlai misangda athum mainstream li khawung angarān angayei aya Imphal 1st Manipur Rifles Banquet Hall li khuikāya. Chief Minister N Biren Singh na masowa sāda khamatuili kahāng, Manipur la India khokha sākhavai kasāli shitsang khangarok hina khamataiyana. N Biren Singh na kahāng, khutlai chihoda mainstream ungkhangaibingli sorkarna khamong shongao haimihaida lei. N Biren Singh na kahāng, Ministry of Home Affairs Scheme for Surrender cum Rehabilitation of Militants in the North East States 2018 wui azingli rehabilitation benefits la khuirāmida lei. Counter insurgency operations kasā chinala mashapmana kaji hāngda, DGP P Donkel na kahāng, kachuingui kahai mayar ngalābingli khararchan sāda shim ungkhavai sorkarna ningsanglāk eina leida lei. Aja rāshungda sorkarli hamsang kahai cadres 644na mainstream ungzangda mirin kathar haophok haira da DGP Donkel na hānga. Sorkarli hamsang kahai cadres 180na aruihon MHA surrender scheme wui azingli rungkhami camps li leida lei da DGP Donkel na hāngsanga. State li chingri kahai leingasak khavai khangachā kharing kharak eina ngapakthui kahaibing national mainstream li ungngasak fura da DGP na hānga. Kham Lungphu Fraternal Organization, KLFO wui 17 General Conference cum Sports, Literary and Cultural Meet 2023 aja kachāng kazipkida leidalei. Kazip chi Sorbung Mayar Ngala Long na host sāmida Sorbung khuli mayonra. Ngarān ngayeili chithei khami athishurda, kazip chiwui haokaphok angarān angayeili Mahut RD&BR Minister Yumnam Khemchand Singh na masowo sāda vāzangra, kala 4 Kshetrigao MLA Sheikh Nurul Hassan na functional president sāda vāzangra. Cultural angarān angayeili 43 Phungyar MLA Leishiyo Keishing na masowo sāmira, kala Ukhrul Deputy Commissioner IAS Krishna Kumar na functional president sāda vāzangra. Kham Lungphu Fraternal Organization wui General Conference cum Sports, Literary and Cultural Meet chi ajawui tarik 17 eina haophokda tarik 26 thang vāngathānra. Kazip chili angarān angayei ayur ayāva semhaidalei. Ngahān ngatateidala ngarānda talent show, quiz, extempore speech, spelling bee, ngaphat ngayat, hao pheichak, kahayak, polo climbing, mei haokaphok, khangatuk, malā kakap, thingneiru khangakhun, hikathā hi ngahānkida leidalei. Kazip chiwui tuikuili panda Kham Lungphu chuikhameiya thakli kashung khavai maram, Christian Youth Saina aruihonwui okthot kala khanuithotwui sākashap eina rākhara atamwui maramli conference rungmikida leidalei. Chili William Pettigrew Research Institute Coordinator and Faculty, Kuira Dr. Sword Chajo, ETNBA Women Secretary LS Yaobei Shimray, kala STNBA Mission Secretary Reverend Somi Chithung athumna matuime sāda zangdalei. Tarik 26 kazip kupthang ngayā KLFO Night leida chili Thangmeiso Shinglai, Woiso Siro, Achui Soro kala Thotreisho Keishing athum zangdalei. Kazip chili KLFO unit wui minganin 50li masuidala rāzangmangra da chihāndalei, kala kazip chili phonda tarik 23 thang KLFO wui General Assembly pamkida leidalei. Katam kashi pheikar kakhuili kakatom sāda, Raphei Katamnao Long, RKL na Class 10 BOSEM Matric thākida khaleibingwui vang khalem eina coaching khuimikida lei. Coaching chi rākhara tarik 16 thang haophokra. BOSEM Class 10 porikhawui vang RKL na khalem eina coaching rungmikida khalei chili zangkhavai akhama eina haophokda rākhara tarik 11wui alungli registration form mishokra. Coaching chi tarik 16 thang haophoklaga porikha mathāranglakha eina tangda rungmiki kachina. Seat ngachap haokada rākharereli mira jidalei. Atamna ngathor pung 11 eina haophokda ngashun pung 2:30 eina tangra. Raphei Katamnao Long Office, Meena Bazar, Ukhrulli maram kupmei ngahānkhuipaira. Phone number 6284134312 maningakha 9089483210 lila ngahānvāpaira. Manipur Police Department wui Assistant Sub Inspector akhana shanao akhali naomei eina kakapwui vang suspend sāhaira. Zingkum 30 Haorakcham Thachamanbi kaho shanao akhali Assistant Sub Inspector Salam Deepak Singh na kakapna. Imphal West District wui SP KSH Shivakanta Singh na chizi khami kashokli kahāng, Assam Police Manual Part 3 wui Rule 66 athishurda Salam Deepak Singh li suspend sāhaira. Otshot chi Imphal West District wui Terali achahon tarik 5 ngayā kashokna, kala Salam Singh li tarik 6 thang eina suspend sākahaina. Salam Deepak Singh na nguikahai chiwui vang department proceeding khuikhavai machukda lei da hānga. Deepak na police sari sanglaga shanao pavawui shimli vāzangda naomei kathumshi vākakapna jiya. Naomei theiru shanao pavawui amaili akha kala khamkorshong akha da zida saklāk eina sāzā haowa, ali Imphal Raj Medicity li khuivā haowa. Digital India Awards 2022 li E-Services Manipur na gold samphanghaira. 2022 wui Digital India Awards aya President Droupadi Murmu na mishokhaira. Award mikashok angarān angayei chi Vigyan Bhawan, New Delhi li khuikāda Public Digital Platforms, States to E-Services category wuili Manipur na gold samkaphangna. E-Services Manipur wui team Information Technology Director Nambam Dipenas na thānda, IT Joint Director Gurumayum Robert Sharma, Informatics Officer Lubesh Khaidem kala Department of Information Technology Consultant, BMTM SEMT Thonacham Munikanta Singh athumla kazip chili vāzanga. Digital India Awards chi 2009 kum haophokda sorkar ngatateida digital luiramli pheikar kakhuili machut khami kasāna. Award chi National Informatics Centre na Ministry of Electronics and Information Technology wui azingli makhok khamina. E-Services Manipur hi Mission Mode Project sāda Manipur sorkarwui end-to-end online services 35 digital eina ot kasāna. E-Services Manipur chi 2016 li districts chiko eina haophokda birth certificates, ST, SC, OBC certificate, domicile certificate, income certificate, employment exchange wui registration certificate hikathā hi office mavāla online eina khuikapai apong khuirā khami kasāna. Naoda districts chini mataisangluida E-District Project chi districts 16li shichinda lei. E-Services Manipur application kasing eina sorkar department office li mahānkapopluila atam aman matāmeila ichichāna online li khuikapai apong ngasāya. Achakum Ngaphei November tarik 22 eina tangda application chi transactions 18,51,601 kada kupkasang theikhuiya da project chiwui kankhana theikhuiya jiya. E-District na mashā samkhangarok hi suidāmihaoda mimao atamli social distancing lila ngachonna da hānga. E-Services Manipur 2.0 haophok khavai khangarān sāda lei, kala chili online services 35 mataisangra da leiya. Achahon thang Union Home Minister Amit Shah Manipur khavungli projects tharkat kakhamila foundation stone shunmida a mashāna vāda Marching Statue Complex eina Churachandpur Medical College tharkat kamihaira. Chieina ngasoda online angarān angayei eina tharkat kakhamili Khangkhui Cave li Cave Tourism Project khuirā khavai, Ukhrul LM Block li Model Residential School kasem, 100 bedded residential school Rengpang la RIMS campus li pediatric cardiothoracic operation theatre kasho hikathā hi zanga. Olympian Park, Sangaithel Fruit Preservation Factory, Nilaguthi Paid Private Ward at JNIMS, Moreh Town Water Supply Scheme, Kangla Zingsho Shong Nongpok Thong, DM University wui infrastructure development hibing hila Shahna tharkat kamihaira. Union Minister na foundation stone shunkhami Imphal East li Manipur Exhibition Centre semkhavai, districts phangāli District Youth Skilling and Employment Centre semkhavai, la Jiribam Tipaimukh Shongfa semkhavaila zanga. Indo-Myanmar International Border li Police Outpost 34 kala NH 37 li tharukda Police Outpost 4000 semkhavai, Uttarabad, Saimeng, Waithou Phumnam wui Integrated Management hikathā projects la zangda Union Minister na foundation stone shunmihaira. Latluida ajawui khamataiya paobing. Doctors bingna kapo makhamiwui vang Manipur sorkarna arishangli OPD services mamimara jihaira. UG cadres 403 Manipur sorkarli hamsangda mainstream hanunghaira. Ajawui pao hili ngachanghaira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.